lichaza xa niligoqa nilimixa nengawuza orastapal funa bayangifryza buti uyangichaza kutsho lentsayza ngathi sephatini sebenze emalini sephatini semalini sephatini thina sebenze emalini sephatini semalini thina sephatini thina sebenze emalini sheka yekiweza kudala sikhose emalawini thina sephatini thina sebenze emalini thiwa singaba repapa sizibona emsebenzini cela iqabu lami elihlaza lizondichaza xa ndilifumele ndikhona ipleyini yamahala iqabu elihlaza liyandiqoba sendifike endleli sele ndibuze yami icana iqabu elihlaza liyandichaza xa niligoqa nilimixa nengawuza orastapal funa bayangifryza buti uyangichaza kutsho lentsayza ngathi sephatini sebenze emalini sephatini semalini sephatini thina sebenze emalini sephatini semalini. During i-COVID bebeshayinga ngifake Pfizer barhayza ndasliza lo mfana uyakhathaza flow notiplaza yo flow engathi ndiphume emarikana yo When I'm low benza high ganja yami yandichaza ndibe slow kuthi flow xa ndisandodowna ndine-tones iphi sauce nayo ndizoyibaxa iphi short iphi tot ndizothoba iganja iqabu elihlaza liyandichaza xa niligoqa nilimixa nengawuza orastapal funa bayangifryza buti uyangichaza kutsho lentsayza ngathi sephatini sebenze emalini sephatini semalini sephatini thina sebenze emalini sephatini semalini. Smash any hole, yes, 10 to 10, I'm get a pass, flying so high, I feel like an eagle. I met this girl, she told me she is single, whoa, chingo chin, you told me shit that's on the left, London, Febo, Min, and left, can I quit in and seven dollars and go there, if you came in the chinches, I'm done the chinch in the cell, whoa, customer phone there, bitch, and only got it, I'm just for now, it's house, and never phone there. Ananda check this drop.